may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Marina bakit? At dangatan nila ni Jebalay da? Ay nawaw, apay nila ni Sander. Una, tanadamag ko nga ilakla ko da kanu tidagada iti asidag abangan ta adaga. Aya, Hun bakit? Kasarita man git din umano ti panangila ko da. Tanumabalin, di iyutangan ta. dayjay laeng no nanginamot ti panangilako da. Tawaran bakit? Nalakamot dagi dya kasarsarita kit. Siguradong ipatawar da. Nang runa no nasaya at ti panakisaritam kadakwada. Sa bagay, mayat ngagpayso no gatangan taday ta adaga. Mayat ti lokasyon na. Isomapan ka iti ang dala ni itamot lang. Ibagam nga interesado ta iti daga nga ilaklako da. Nga manusan da nga urayan ti bayad ta. Tagdiskitar ta pay lang. Wan lakay, mapanak nga rod iti ayanda kalpasan ti trabaho ta. Kaya't milaunay ti dagang ilaklako yu, marilani. Da kayo ano kayat nyo, di katangan nyo. Ngam mauray yu kadi ti bayad mi no bilang laang. Wan matkit ni, basta saan amabayag ang. Wen, urayan mi laang tilon mi. Agbayad kami itaatawon met laang, mare. Okay nga rod, numano ti imbagak a presyo itay, iso dayjay ti masuro. Wen, okay laang. Kan adapay request ko no okay laang kada kayo ah. Anya dayjay. Mabalin kadi amulaan mi matlaangan ti daga kabayatan ti panagdiskitar me. Ay nawaw, bayadan nyo kumapay Awan pagdanagan nyo, ta sure buyer kami met kanila kay ko. Mulaan mi kuma, tapno saan asayang ti aldaw, mare. O sige, ngam agbayad kayon to Wen, urayan mi laang ama i-release ti lon me, tapno adda inayon mi iti urnong me, mare. Kurang ngamin dayjay kat. Mabalin mat nga i-advance yun numano ti adda dita. Itad min tulaangan inton ma-release ti kwarta, tapno mamaminsan, mare. Ay nawaw, amangan no saan pa'y an-approvean day ta alon nyo, mare. Ay nawaw, kaibagbagak laang ama uray ti release. Kaya't naasawan day ta, naaprobaranan, mare. Anya nga imanugot da ka di amulaan ta ti daga nga ilaklako da. Bakit? Wen lakay. I know. Nagsaya atin no kasta bakit? Nalakala ang akasarsarita day di alani lakay. Imbagak ama uray laang ti release ti lunta. Ang saan pa'y mo ta naprobaran bakit? Api akas ta timbagam kang kuha na nga Ay kat syempre diskarte mo tan tapno marugyan tan amulaan ti daga lakay. No ibagak asaan pa'y anaaprobaran, sigurado asaan nga umanugot dayjay. Sa bagay mo't kid diya. Anya nga tati imula ta bakit? Wen nga rod, jay ko mamaapit adagos. Kompormilat ta nga roden. Basta maapit adagos. Wenan di bali tain pakadak metten kani marilani ti daga. Awan met siguro ti agbalin nga isyo di tano bilang laeng. Kasano ngayon day ta bakit? Saan mo't anaaprobaran ti lunta? Ay, wen nga rod Saan tan samot tan agatangan ti daga? Awan met pagbayad talakay. Saan ta nga roden nga agaplay iti sabali alon? Alanganin met laeng lakay. Amangan no saan manen apruban. Wan nga ron. Sayang ti banugtan ko. Ay, urayan talaangan ano kasarita na tani Marilani. Ibagata asaan gayam amatuloy tinagsaritaan mi idi. Saan tan agatangan ti dagada lakay? Saan ta pa'y nga ron nga ibaga? Asaan anaaprobaran ti lunta? Saan pa'y takamulmula talaeng? Numaamuan na asaanan anaaprobaran ti lunta. Amangan no papanawon datamatan ditoy. Sa bagay. At napuntong bakit? Sayang tinaimula no papanawon datalakay. Ibagatan tulaangan no makaapit tan. Wan
Tapno saan mo't asayang ti bannog ta nagmula. Nakapitan da Marina iti mula da. Ngam awan pa'y magbayad da. Nakita yu anagapit da, tatang? Wan, naaprubaran ka di tilon da giday wano inulburan da ka lang. Mauray laangan ti release kuna namat idinagsarita kami. Tunggal agdamaga ket ibagada nga aguray tayo kano. Saan mo't amabalin nga isuda ti agdesisyon no kaano nga agbayad da? Ay, wan nga rod tatang. Kasano nga taday ta aya? Nasaysaya at sabad no kasaritam laangan ida. Saludsudam no interesado da kadipay wano saanan. Amangan mo no kung kunadalaang dayjay ket kaya dalaang amakalibray. Madimot ti kasjay Nagsarita kami nga rodan kin ni Marina. Iso asaludsudam manan no interesado da anak ko. Narigat ti kasta. Mano abulan nga aguray da tao iti bayad da. Wan tatang, kasaritak tumanan ni Marina. Asap anak ko. As soon as possible. Tamangan no adagayam sa bali a plano dagijay asantay nga mo. No apay mo't ngamin ang nagtalikak adagos kadakwada Saan ka mababalaw no nagtalik ka? Takalugaran tayo mga min ida. Nasabat ko ni Tata Puldo di takalsada itay, Sander. Kahit, Naibaga na nga umayto kano nila ni dito'y balay tagsasarita tayo. ay nawaw, sigurado ang maipapan iti dagat ipagsasaritaan tayo. Sigurado daytan lakay. Sikan ti sumangukin kwa na no umay. Naa, apay asyaklaan ngay. Ay nawaw, sikan ata na kayo mo tinagsarita iti. At least, among tinagsaritaan nyo. Among tibagbagam ken kwa na no kwa. Wen ang Ibagam laangan ken kwa na asaan an aprobaran ti lunta. Iso asaan tamot agatangan ti dagada. nungay ibaga nang agbayad ta iti abang taminulaan tamot ti dagada. Eh di mang tatay ti basit lang. At damot bahit tinatengin lako ta. Kan maysa, awan maaramidan tayo ta saan nga rut an aprobaran ti lunta. Saan nga tangagungad? Sa paimbagak nga urayan talaangan ti release. Ibagam nga imbabawi da tilon. Iso asaan ta an narilisan. Ibagam aday jay lang alun tinamnamaan ta pagbayad ta kuma. Kumusta nga iti bayad mo, Mare? Ha? Ay, kwa, Marilane. Imposible mo't no saan pa'y an nai-release ti lonyo. Mano abulan ng tinapalabas. Nakaapit kayo pa yan. Ay, kwa, Mare. Kinapudno na. Awan na i-release a kwarta kada kami. Ay nawaw, timbagam kanyak ide kat mauray laang ti release. Wen, ngam imbabawi damot ngamin, Mare. Anya? Imbabawi da, iso nga awanan na aramidan may kanila kay ko. Kasano nga rodan dayt na? Saan yun agatangan? Saanan, Mare? No kasta mo ilagayam asaan kay asigurado itilon nyo? Saan kay kumaan nagpa-reserve tapno saan kami mat anang namnama? Ay, kwa, pasensya kan, Mare. Ngam tangay nagmula kayo mat, nakaapit kayo pa yan, agbayad kay latan iti abang. 2,000 lang ti maitad mi, Mare. Anya, kano naglawat ti minulaan nyo? Wen ang manulang matinapaglakwan may. Awan mo't gayam may sa asauyo. Anyan ti kasta agalad ti tao. Naimbag ko man no impakaamuyo adagos kada kami. Asaan nyo gayam agatangan? Saan? Ta pinagururay na kami pa'y itinabayag. Anya timbaga nila ni kengangay. Makaungungot nga rod lakay. Hinted mo ti 2,000? Wen, inala na nga madi ti panagkita na kanya. Di bagyaman tadalat ta hinted mo ken kwa na. Santa basol no saan an aprobaran ti luntan niya. Sigurado nga gistorya day jay lakay. Ay nawa, bayam tag istorya aging kay kayat na. Kan may isa, nanginalaunay mo ti presyo da. Husto lang ti desisyon ta asaan ta agatangan ti dagata. Kumusta nga ilani anak ko? Anyat nagsaritaan niyo kada Marina. Awan tatang, ibabawi da mo gayam. Anya, Naimbag ko man no imbagada na sapsapa. kasano nga rodan day ta? Kasaritak ni Manong George no interesado pa'y laang. Ha, sayang. No saan ko man nagpareserba dagitang agasawa? Nalako ko madaitan adaga. Ay, huwag nga rod tatang. Perhuisyo ti impaida. Sa bali pa'y nga rod ti panakisarita ni Marina kanyak itay.
Isupay lang ti maditi tono ti boses na. Oo, na yun na kita nga gastawa. Saan da magayam a tao a kasarsarita. Pudno launay tatang. Lesson learned matkit di kanya. Tainton sumaruno, agbalinak matten awais. Madigayam no agtalek adagos iti pada a tao tatang. Imbagam ko mga agbayad da iti abang taminulaan damag. 2,000 lang tinted da tatang. Anya? Awanan na aramidak narigat met gayam a kasarsarita dagijay at tao. Manungay ti pangilako yu iti balayo Nana Tere. 600,000 marina nakong. Kurso na dami ngamin Nana. Gatangan nyo ano kayat yaw. Wen kumangarod Nana. Tapno saanen amasapul nga agan anos kami iti pagnanaadan mi abalay ita. Ngam kas saan amabalin a hulugan. Mabalin latamet Nana. Ngam mauray yu kade no bilang. Ikan na kami iti uray manu abulan da kumpliton mi ti 600,000. Mabalin latamet. Basta saan amabayag unay takasapulan mi ti kwarta. Wen Nana. Kano manugot kayo. Mabalay nga agnaad kami ni Jai. Ne, apay ngay nga agnaed kayo kat saan pa'y mat anabayadan. Agbayad kayo kumapay Saan abali ata sure buyer kami mat Nana. Awan pagdanagan yo. Wen angam narigat mat no agnaed kayo kat saan pa'y anabayadan. Sigurado matlaang agatangan mi Nana. Malah takasaritak pa'y nga umuna dagiti anak ko no anyamat ti may bagada. Anya ngay, imanlugot ka din ni Nana Tere, Marina, bakit? Ay, saan pa'y nga rod lakay? Nay, apay ka no ngay. Imbagam ko mga interesado ta iti balay nga ilaklako na Imbagak, ngam di na kayat nga agnaed ta no saan pa'y anabayadan. Bayadan tamot lang mo. Saludsudak pa'y nga umuna dagiti anak ko no anya ti maibagada. Kung kunanamot kanyak itay. Bareng umanugot na kita anak na. Sapay la kumangarod takas talakay. Sapay mayat day di abalay. Pudno day talakay. Magustuak unay ti disenyo na ka. Anyat ko nayo tatang? Ilaklako ni Tere, ti may sa abalay da. Ay nawaw, apay nga ilako na tatang. Awan mo't ngamin agnanaed, anak ko. Sayang mat ano ilako na. Kun kasapulan da kanu ngamin ti kwarta, iso nga ilako na beten. Day talaang adda bayar da. Dayta, tijak amaw. Kasaritak tuman, tanuawan pa'y, ibagak itigayim ko. Agbirbirok nga mindayjay itigatangan na abalay, tatang. Ay wana, napintas mo't kat ti balay nga ilaklako ni Nanam at Tere. Adda bayar yo, Nana Tere. Adda nakisarita, ngam saan pa'y asigurado. Asino, Nana? Da marina ken sander na ko. Ay nawaw, dagijay nga agasawa manan. Adda ka di parikot. Kaano linulukot ni arami dagijay nga agasawa, Nana. Anyat kayat mo asawan na kong. Alis to laang nga agpa-reserve dagijay, Nana. Ngam no pa nagbabaya doon kat ay na awanan. Kat no kayat dapay nga rudon ti agnaed iti day di abalay kat saan pa'y mat anabayadan. Ay na, Nana, di yu ipalubos. Agkita kailangan iti sabali a buyer. Nalaing-laang nga agsao dagijay nga agasawa. Ngam di damot laang kabailan at takderan ti bagbagada. Anya, day tatipudno, Nana. Awan pa'y may saasao dagijay nga agasawa. May sa akon kadagiti na biktimada. No kayat yo, ilako yu laangan itigayim ko. Sure buyer dayjay, Nana. Ibagam nga rod itigayim mo takon-taken na. Una na, ibagak token ko na. Narigat ti maadaan iti buyer nga ulbod. Ibagadan tumot kada kayo nga urayan da alone. Uray saan mat gayam ana-aproban. Anya ngay Nana, kumusta? Okay lang kade iti anak yaw? Pasensya kayo ngam saan amabalin ti kayat yu amapasamak, Marina. Ay nawaw, apay ngay mat Nana.
No kayat yu ti agnaed iti dayjay abalay, masapul abayadan yu pay. To follow nga rod, nana. Diyak kayat ti to follow abayad. Amangan no inton madamdama ket aramidan yu met kanyak ti kas iti inaramid yu kinilane. Ha? No kasta, nagistorya day di alani kada kayo, nana? Wan, ket diyak kayat amabiktima akmet. Iso apasensya kayon, cash basis laeng. Saan amabalin ti to follow abayad. Saan matan ngay manugot ni Nana Terry lakay? Ne, apay ka ngay? Wuna, ta sinugsugan day di alani. Ay nawaw, kasano sinugsugan nila ni bakit? Imbaga nila ni ti may papan iti dagada agatangan ta kumaide lakay. Anya? Ay, makapaasar nga rod. Saan ta nga mo? Amangan kit din uninay nayunan na pay kit diti istoryana. Naglukon day dya babae? Kasaritak tuman. Amwag, nuan niya pa'y tiinpulpulong na ka ni Nana Terry. Apay akas jay matan ti pan nakisarita ni Nana Terry kanya. Ay wan, kasaritam tapno saan nga agruam bakit? Ay wala, isukit din ti mang dadaal iti plano ta. Saan amabalain lakay? Mapanak tumot iti ayanda na nateri. Barang agbaliw pa iti kapanunutan na. Kat ila ko nalatta ti balay kadata. Wen lakay, saan ta mapukawan iti namnama, aging gaasaan pa'y analako dayjay abalay. Naimbaglaangan ta nasabat ka, kontrabida a babae. Naa, ulitin man timbagang Marina. Kontrabida ka kunak. Apay adadadaulan da kami ka ni Nana Tere, ah. Saan mo ta? Ay nawaw, ni Nana Tere mismo tinangibaga kanya. Nagistorya ka, isong amo na tinapasamak ide. Nagistorya aklaan mo't dakas ka di ayan. Amo ka, di mo kaya't agatangan may dayja abalay. Ay na Marina, madiman ti kasta agalad yung agasawa. Diyo sayangan ti oras kan banog ti padayo a tao. Makonsensya kayo mo ta. Di kay agbalin a perwisyo iti padayo a tao. Ay nawaw, Nalaing kay laeng ngamin nga agsao. Uray diyo kabailan atakderan ket nagturod kayo nga agkari. ay agtal na ka man sila. Ulbud kayo pa'y kanlakay mo. Tinaibagayo kanyak ide ket adda urayan nyo ang mairilis alon nyo. Tagayam, saan ang aproban? Naimbangal daw yun na nateri. Kastabat kan kasandar. Anyat masapol mo. Imayak ta makisarita ak nana. No ti balay ti gagaram. Addan nakasarita mi abayar para iti dayjay abalay. Ay nawaw, di mo't imbagami kada kayong interesado kami. Wen, ngam na dismaya ak itinangag ko. Apay ngamin apat-patsin nyo ti sausawang da jala ni nana. Narigat ti agtalak sandar. Anya? Saan lang gayam anilani tinangaramidan nyo iti kasjay. Aduda pay. Talaga nga ugali yun ti agulbud iti padayo at tao. Madi ti ugali akasta. Nuan niya ti saritaan. Iso kumati matungpal. Talaga ka ding awanan agbaliw nana. Awanan, narigat ti agtalak iti tao nga awan maysa asauna. Awanan bakit? Ila ko da kanumod day di abalay iti sabali. Ay nawaw, asino ti bayar da? Day tatisan ko asinaludsod. Basol nila ni no apay akastoy tinapasamak. Narigat tagtalag iti tao nga awan may sa asauna. Kunakit din ni Nana Terry kanyak. Talaga mabusurak iti dayja alani lakay. Ay mawan maramidan ta bakit? Uray kayat tagatangan day di abalay. Saan mo't akayat ni Nana Terry? Dakkel ti epekto tinaraaramid ta. Bakit? Ay, awanan ti arapaap ko amaaddan iti napintas abalay lakay. Nagdamot lang basol ta bakit? Ay nawaw, apay abasol ta kat nilani mat tinalaing an nagistorya. Pudno mo timbaga ni Lani. Saan ta tao akasarsarita? Nagbalinta pa'y ngamin nga ulbod. Iso asaan ta mababalaw dagiti tao no adda maibagada. Ay, una yon ti kastoy ang mapaspasamak sander. Ti kasayatan laeng nga aramidan ta ita. Kat ipanagnagta nagbalbaliw ta. Bakit? Saan tan nga agulbod? Iti kasta, agtalagmanan ti sabali a tao kadata. Ay nawaw! Sakbay
Day nga agsao ka, siguradwam akabaalam atakderan ti ibagbagam. Di ka agisawang iti inuulbod, tapno saan ang maperwisyo ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Awan matandanom iti huslakay. Ay no awan di awan. Anya nga rod marami da ngay. Naa, kasano ang mailabak dagiti murang tangay no awan danom. Amangan no inikatan ni pare Leo ti host nga agturong dito balay. Ni, apay ko mga ikaten na ngay. At adi mi nagkinawatan. Katkasta unay ti asar na kanya. Ay, unay kan. Idi pa'y nga ibagbagaken ka ang makilangan ka itinasaya at kadagiti kalugaran tayo. Ngam kastamad tar aramidem. Anya nga rod nga iti usaran ta adanom. Pangalaan ta iti pagdigos, pagluto, paginaw, ken paglabata. Mapan ka pala ang itayan ti gayem mo ah. Makilaba ka ijay balay da. Ay na, makapaasar ka mo't. Day tangamin makiap-apa ti ammom. Di mo ammo ti makisarita iti nasaya at iti padam a tao. Di mo ammo a kontrolan ti bagim. Anya nga rod ti maramida kat kastoy nga rod mo ti kinatao. Ay, jakamukan ka. Mala, anusam nga rod ati agsak dunukas na. Anusam ti agbagkat. Anya ngay nga rod. Naimbag abigat mo, Mari Juliet. Kastamot ken ka, Mari Layla. Anya ta nakasako abinagkat mo, Mare. Dagiti murang mikin nila kay kumare. Umayak man makilabad dito ayan nyo. Ay nawaw. Apay ang makilaba ka kat adamot danom iji balayo, Mare. Awanin, mare. Nay, kasano nga awanan? Awanin ata inikat ni Manong Leo ti Hosme. Na, apay manan. Anya aga po nga inikat na. Adda kano dida nagkinaawatan kin nila kay ko. Daytoy mo ngamin, Patrick. Kasla agbirbirok akanayon iti apa. Uray simple abanag, nalaka ang makapungto. Hay, anyan nila kay mo, Mare. Di na mo akontrolan ti bagina. Day tangarod ti kagurgurak ken kuha na mare. Talaga asaan ngagpampanunot. Ala, makilaba ka laang dita, Mare. Kinapudno na, naggapumat laang iti ayan damanong Leo day taadanaw. Mapan ka man iti ayan da Mari Juliet lakay. Ay nawo, anya taramida ijay. Mapan mo bagkatan ti inlabak amurang taa. Naa, apay mo't ngamin nga imbatim ijay. Naa, agpampanunot ka kade. Nadagsan day jay, saan ko akabailan abagkatan. Ay kat sa gabas sitem ngamin ah. Ay sus, mapan mo kit din bagkatan, tapno maisalapay kumatan. Di ka pa'y lang ngamin nakisalapay ijay. Naglaba nga rudmat ni Mari Juliet. Nakababain mat ano makisalapayak pay mat ichay. Aganos ka, tabasol mo matlaang no apay amarigregatan da tao ita. Di mo nga min ammo ti makipagayam. Nalakakin ka tagsasao, tasan asika tinakangagitin sawang da aliyo. Ay nalakay amok ti ugalim. Nalaka ka makapungtot. Di mo ammo a kontrolon ti bagim. Nagadulakid di nga bagbagam. Mano abat siya ti bagkata kaya. Dua abat siya day jay. Agasuman da ita. Ay kat ano sama? At dapay nga tadanom iti ayanda Juliet. Awan ata us-usaran damot. Ado ti makius-usar iti ayanda. Sakit day jay matlaad anong ti pagsibsibog da iti mula da. Kasano ngayon da ita?
Agdigosak kuma, tanagbara ti panawan. Katawan mo, danom dito yung balay. Ano sama? Anya nga, ikat day tamat makiap-apa ti paglaingam. Anya nga ita, inikat dalaki nga rod ti hosta. Hindi ka madalakan bakit? Ibirok kunto. Kaano? Ken kasano? Adda amok at iskarte. Apay, daliyo lang ayat at dadanom na ditoy. Kita ama, mga no... Amok tar aramidak bakit? Relax ka kanilang. Di nakman ngamin unaan. Kaano ngagpasintro ka, Marcia bakit? Apay lakay, ada ipagatang mau. Igatangan na kumaiti imulak. Kabaalam ka di pa iti aggarden lakay. Ay nawaw. Napigsaak pa yan niya. Okay, ilistam dagiti gatangag, tagpasintro ak no Martes. Sigurado na itan bakit? Wan lakay, Mala, rugyak nga rudan dagdalos. Tapno makamulak mo tan. mangtangdan ka laengan no di mo kabailan lakay. Saanan? Kabailak pa'y. Isupay agastos numang tangdanak pa'y lang. Makamu ka nga rod ah. Awang magkidi parikaw, tadam danom iti garden. Ada pagsibug mo no kwa. Si kamot gayam ti lumabas, Patrek. Naggapwam. Dita lang, tata. Sa dino adita. Una yun dito alakay. Chismuso mo't. Masapol pa'y amaamuan na ti amin. Di kamot sumungbat baraw. Dita bangir tinaggapwak, tata. Adalay naramid ko dita. Kastaya. Aggar din kay samot manin, tata. Kas makita mat, madama ti panagdalos ko. Anya ti mulayo dita ngay. Natang manain. Wan, ipadas ko marin tabarang matsyambak ti mayat apresyaw. Ay wan mayat day ta, tapno at damo liwliwayaw tata. Sige, agpatuloy ako, tapno saan kay amataktak. Day ta, adumanin ti danom. Nagkapanday ta adanom, lakay. Ijay Ay nawaw, sa dino nga ijay. Sige, kargam kit di kita dram. Kan planggana tapno adda mausar. San atila salsalutsudem. Mga no, Awan pagdanagam ta nadalos ti sos day ta adanom. siguradom lang. No kayat mo, di surutam ta hos. Tapno makitam tinagapuan na. Adayo iti babbalay, tinagkapanday ta adanom. Wen, adayo iti babbalay. Iso nga awan ti basura ijay. Mabalin pa'y kita pagluto day ta no kayat mo. Nagpakada ka iti akin ko kwa. Nalpasin Kanyat panagkunam, jak amo tagpakada. Sige, makamu kamot din dita. Agina na akpay. Adakon, bakit? Itay pa'y ngururayin ka lakay. Ay. Narabyan ka mo anagaway. Wala, tati narimaan ko ti house. Naawan ngamin ti danom. Ti ambaw kat adda na pugsat, iso abinirbirok kaw. Tagayam, inikat damutan iti buon na. Iso mailagayam nga awan danom asumangpa dito'y balay itay. Asino mat tinangaramid iti kastangay. Narigat tagsasao. Ngam ni Patrick ti limabas iti garden itay. Ada en sukat da ahos ijay. Adda, bakit? Insukat da ti hosda. Panagkunak kat hosda da ijay. Ay, naglokon day taataaw. Nakita na ka. Ngam awan mo kunana nga agpakadakeng ka. Day tangarod bakit? Imbes ang masapak nga gawid, awahanan tatatak-takmag. Ne, awan mo tindanom itihos. Idin sapay mo trabi eh. Ay nawaw, asino ngay nga tamot tinangikat? Ang mga no inikat ti akin ko kwa. Oho, isuda ayatin ang aramid iti danom, tapno ibagada ako kwada. Day tamanin ti bagbagakin ka. Agunget ka man nga minen. Una, tanabambanuga ka ng birbiro. Ita, awan man ang danom. At ayumot nga rod ti source. Mapan mo kitaan No adda akin ko kwa, makisarita ka itinasayaat kan kwa na. Tak man inday ta. Makapaasar da kita tatawa. Naimbag kumamot na isublida inton madamdama. Nagsarita kayo kadi iti akin ko kwa iti danom. Wan mate, nagsarita kami. Ngam apay mo't akas ta tinaramid da manay. No kasta nga rod, urayan ta. Ang mga nuus usarenda. Ay, saan?
Mapanak ijay tamat lang. Amwak no anyat na pasamak no apay nga awan sumangput adanom dito'y balay. Agaramid ka man iti karatula dita, Marcia, bakit? Karatula para iti anya lakay. Ibagam, adi da ikatentihos tayo. Takasapulan tayo mo't dayjay adanom. Di da kumamot agawon akasta. Tadakarbangan tayo ijay. Apay, insubli daman ng tihusda. Wan, bakit? Saan akong ama kasibog? Tay nikat naman ng tihos nga agturong ija garden kan dito'y balay. Anya mutin ti kasta at tao. Maibusmot nga ron ti pasensya kadakwada. Ni Patrick nga tati nangaramid iti kasta. Wan, bakit? Confirm nga iso. Ay pumatda di a tao. Iti ayan ni Leo ti paggapgapwan ti danom da iday. Saan ka day? Wan, ngam tinaistorya ni Leo kanya. Kat inikat na tamadi ti panagsasaw ni Patrick kan kuana. Isu mo lagayam Mabitla ang nga raw tagaramid ak iti dakkel a karatula. Wan, bakit? Ibagam adi da basta ikatentihos ti sabali a tao. Taammo da ama usar da di adanom. No kasta ama ki usar da, ipakada da kumapay mo da. Papanam, Patrick. Ay, kwa, tata. Kita tamangan no ikatemanan ti hosmi dita. Ha? Makikita mo't siguro amadama ti panagsibog ko. Anyat ka Diyos awan, tata? Di ka gindi di amaw. Taamok nga aramid mo dayjay. Apay, danom nyo dayjay aya. Ne, di ka agungot abarok. Makisarsarita ka na sayaat ken ka. Ngamen, at damo't karbangan mi iti dayjay adanom. Da kayo ayat tinangaramid iti danom mi jay. Apay nga ihimot niyaw. Na, si kalangaruden ti makiusar barok. Si kapay ti makapungtut may. Una, tanog sasaw kayo. Kasla ginatang nyo dayjay adanom. Isungarot ti source ti danom ti daga aginatang may. Makiusar kami lang. Di kay matanagan. Ta saan mimot ama ibus dayta? San adakes ti makiusar barok. Nga makisarita kayo kumamot anasayaat tapno may schedule tayo. San akas ta basta ikatanyulatan ti hosmay. Di kay katagsingsing po'y tadandani kayo. Anya? Awan pa'y danom lakay. Awan pa'y taimot mo dayjay alakay. Lakay? Asino alakay? Dayjay alakay amor makapaasar. No kasta, danom dagayam tinalam, kunak man no impakadam kadakwada. Pakapakada di tanga. Apay, ginatang da dayjay adanum aya. Isoda tinangaramen. No iti source ti danom da tinangalaam, makisarita kamot ngamin ay itinasaya at kadakwada. Agpakada ka tapno amuda. Oho! At dantula aldaw na dayjay kunak tumay. Saan nga iso tinangaramid iti danom? Iso adina imot akasta. Siyakla ang timaasar. Ay napangaasim man lakay, saan ko maaday taunget mo ti ipang pangrunam. Maan ano ayan no makisarita kamot itinasaya at kadakwada. Saan mo mo't siguro nga ipatay no kasta ti aramidem. Anya ginadamag ko, nana. At da kanumot saan ang nagkinaawatan da tataamor ka ni Patrick. Danom ti makagapo nakong. Nay, taapay mat. Dayto mo ngamin Patrick napanaki di inik ka ti husmay. Anya? Insukat na ti husda. Ti pakaasaran mo ni tatam amor. Saan anak pakada? Idi kinasarita na di tao. Ni Patrick pa'y ti makaungot keng kuana. Ay sos, talaga mat da dya tao Wen nga raw, isu pa'y laang ti agungot akas jay. Ka iso lang nga ruden ti bidot ti aramid na. Husto matkit di ano binagbagaan ni Tata Amor. Saan ngamin ang makaaawat da dya tao? Nalakapay ang makapungtot. Ura isumot ti adabasol na. Ayan tay bunan ko bakit? Kitaam di taa. Irwar mo man tadda pang sarak. Ay nawaw, apay kasta tituno ti boses mo. Madlaw ang makaunget ka manen. San asyak ti kalabanan na kita tao kunak tumay. Apay ka di aya. Di mon saludsudan. Tamom na niya ti makagapo. Ay pangaasim alakay, sikat agpakumbaba. Adda nga agpay sukarbangan datata amor iti dayje adanom. Makius-usar talaeng. Agpapada tayo ang makiusar laang. Apay,
Iso dati nangaramit iti danom aya. Tapno tagikuan da. Ay talaga adi ka makauawat. Makauma ti agpalawagkan ka. Limabas mo't nilakay mo dito'y balay itay, Mari Layla. Papanan na nga'y. Dita barangay hall, mare. Taapay ijay, Mare. Indarom ni Tata Amor, mare. Kunaklakit din no nalpas daytan nga isyo. Saan pa'y mare? Kasano mga main? Napangkidi tinagtagba ni Patrick ti Husda. Anya? Nakitak nga road, kat ay na. Talaga apimudot ti ulok iti nakitak, mare. Hay, pumot daytang asawang Mare. Di na mo ti makisarita iti nasayaat. Apat ti paglaingan day di, mare. Awan denggen na asao. Iso pa'y ket di ati makapungtot. Uray iso ti kamali. Kasano no ipasukat da dagiti hos ati nagtagbat na. Ay ket ano san naasukatan takasano mga men, day tamang perdi iti kagawaan ti sabali ti paglaingan na. Hay, una yan nila kay mo, Mare. Ibirbirok na mo ti pagparikutan na. Kumusta lakay? Sukatan, ken tarimaanan ni Patrick dagiti tinagbat na ahusta bakit. Imanugot ka day. Kapilitan Makaunget nga rod ni Kapitan ken kuana itay. Apay Mike, Naturid ngamin nga agsasaw ije barangay hulitay. Iso pinasagidan ni Kapitan. nakababain man ti kasta. San sa mata makarik na itibain na dya tao? Angam tinapatag kat sukatan na. Imbagam ko maasukatan na iti kabiitan a panawon Kapilitan takasapulak mo ti danom. Awan pagsibog ko no di natarimaanan dayjay bakit? Nayunam man pa iti kwartak bakit? Pangala ako mamot ngay iti kwartak. Nasken asukatak ti hos at tinagbat ko. Saan ka di amatarimaan? Masukatan kanumit. Dayta ngamin. Kasapulak pa iti lastiko kuma. Anya timbagan ni Tata Amor, sukatam adagos? When tawan kanu pagsibog na iti gardin na. Makaparurod tayo dya lakay. Ano sama? Si kamo ngamin tinangaramid iti parikot mo. Awan lang arudin danon dito'y balay. Aggastusak pa'y manay. No saan mo ati nagbat ti husda? No nakisarita ka kuma iti nasayaat. Awan ti kasta parikot mo ita. Naimbag nga aldaw yun, Ana Marcia. Sika magayam day talay lanakaw. Kasapulan mi nga minti danom, Nana. Iti ayan ni Juliet ngay. As-asidag ijay. Aduda nga agus usar iti danom ijay, Nana. Agsisinublat damot. Ada husyaw. Adda, Nana. Mangyag ka. Tapno saan ka amabannog nga agsaksak daw. Ay na, agyaman naklaunay, Nana. Ngam ada ti schedule tayo Taado tayo nga agkasapulan iti danaw. Okay laang, Nana. Adamot ket di drame. Ayun gayam. Natarimaan ka din nila kay ko ti pinirde na, Nana. Wan. Nalpas mo kidain. Ada danom iti husmi ita. Pasensya kayon, Anana. Kanayon kumot abagbagaan nila kay ko. Ngam talagaan na laka makapungtut, Nana. Awan rumbeng nga ikidawam iti pasensya. Ti basol nila kay mo kat saan mo abasaol. Ti husyo mangyag kantaw. Iti kasta, makasakdo kayo iti danumiyaw. Naggapon ti danom. Iti ayan da, Nana Marcia. Naimbag man tayo manugot da. Wan? Umanugot damot lagayam gat. Nagadupay lang ay bagbagada kanyak. Gaputa di mo ammo ti makisarita iti nasaya. Nukas tagayam, di si ka kumanti nakisarita kadakwada idi. Kasano kat agpakalaing ka mo ngamin. Ay nawa, basol kumanin. Basol kumutlaki di amin ay. Dayta ka ngamin ti madiken ka. Tadi mo aklunen ti biddot mo. Madi ngamin ti kanayon nga agong unget. May mayat tamat na alumamay ti panagsao tayo. Tauray asino a tao, makaunget no balasubas ka ngagsasao. Alawanin, basol kon. Tapno ibagakken kalakay. Awan na saya at nga itdan ti kanayon a panagpungpungtot mo. May mayat tamat no makisarita ka iti nasayaat. Nang runa pa'y no sika ti adda ka sa pulan na. Iti kasta, nasayaat damot kan ka. Dayta kumati imulam iti panunot mo, Patrick. Ay, nawaw! No sika ti adda kasapulan na,
makisarita ka iti nasayaat. Kontrolam ti unget mo, iti kasta, agbalin a nasayaat ti tungpal ti panakisaritam kadagiti masaknan. Laglagi pen tayo kuma nga amin abanag ket maala iti nasayaat a saritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay nga taakas jay, nanadilya. Ay nawaw, ti anya manen Venus. Jack pulos nakita nga in my day when no impos ni Luis iti Facebook ni Andrea nga asawa na. Na, anya kumaitaken ka. Isuda pay laang ka din, ana. Wano, nagsina damutan. Na, saan na lang nga ipupos ni Baken na iti Facebook? Panunutom mutan ang nagsinada. When tano siya, kanayundak nga ipos nila kay ko iti Facebook na, nana. Ay, adu nga main ti pakakumikuman dagi jay adwa. Ken maysa, maan ano kumangay no saan da nga ipos ti rupa ti tunggal maysa iti Facebook. Mas daawak lang amin, nana. Ay, sika talaga, Venus. Managbasol tamata ken panunot mo. Ni nana mo, ibagbagak lang ti madmadlaw ko anya. Ay, change topic man kiday. Ni Luis Tilimabas. Ang mga numangag na pagsarsaritaan taida, ket ikan nakiditi dakas akay papanan. Diyak kaya ti mairamraman. Naimbag abigat mo, Luis. Ne, sigamit gayam Venus. At naman sa ludsudak kang ka. Anya dayta. Mas daawak lang amin. Tadyak pa'y nakita nga impose wano in my dim ni bakit mo iti Facebook. Da kayo kadipay, wano? Apay kastamot ti salsalod sudam. Kaslasaan mo ngamin anormal ti kasjay. Kasanumat ana ibagam asan anormal? Kitaan na kami kinilakay ko Kanayon nak nga ipos iti Facebook. Wen, makitkita mi dayjay. Ngam saan mo't amabalin nga ikumpara na ken lakay mo. Ta saan tayo mo't nga agpapatay ti kapanunutan. Ken maysa, makumikom kami mo't ken bakit ko. Awan oras mi ti kakastabanag. Oho, jackpot yan. At dalakit di makagapo adi mo maibaga Amangan kunak no ibain mo ni bakit mo. Iso akastaka kang kwana. Ay nawaw, naan ano ka, Andrea? Naan ano? Awan mo't dakas anapasama kanya. Apay akastamat tan ti itsuraam. Anya? Awan sarming ije balayo aya. At damot, nalawat ti sarming mi ijay balayan niya. Nalawa magayam. Apay, di mo pa'y maawatan ti kayat ko asawan. Napunno iti kamuro tarupam. Di mo ka di makita aya. Ay kuha, day tati ko nada a pimple breakout mare. Maawatak itan no apay. No apay ti anya. Maawatak itan no apay asaan na ka nga ipupus nila kay mo iti Facebook. Anya? Nay, sabali ti isam mo ita. Kasano asabali na Anadelia? Kasla at day bagbagana. Naragsakak ngamin itana na. Anyat na pasamak aya. Nasalaw ko ni Andrea di tadalan itay. Kaut, Di yu pa'y nakita dayjay aya nana. Kano dito'y istoryo ti kanayon a paggatangan dayjay a babae. saan ka maawatan, Venus?
Napuno iti kamuro ti rupa na nana. Anya, ay sus, agraman kamuro ti sabali a tao, pagparikot ampay. Amuklatan aday ti makagapaw no apay asaan nga ipupus nila kay na. Ibain na lakit di kas di alangan ni bakit na. Tinaibagan ni Andrea kanya, kat impa-check up na dayjay. At datumtumarin na nga agas ita. Kan may sa, apay abigdil dagita abambanag, kan ka. Saan matkit day, nana? Ay na, ipagarup mo man siguro, anangat nga to kangam ni Andrea, iso akas ti panagsasaom. Wanang, insecure ka kan kwa na. Bakit? Ag-selfie ta, mamay. Ha? Anyat ko namlakay? Ag-selfie ta ko na. Tapno daw mo ipos ko iti Facebook. Anya? Wala, tapno awanan ti ado asaw ni Venus, maipapan ka data. Nukas na, kinasarita na kamot day a babae. Wan, Kat, anya timbaga na kan kangay. amangan no ibayin ka kano. Iso asan ka nga ipupos iti Facebook. Ay nawaw, talaga mo't day a babae ah. Tila adda madlaw na mo't. Uray dagiti kamurok, pagparikutan na. Maawatak itan no apay asaan na ka nga ipupos nila kay mo iti Facebook. Kun kunana pa'y kanya. Iso nga rod nga umay ka tag selfie ta. Bakit? Saan nila kay? Baybay ang talaangan ni Venus. Insecure laki ti Dayjay. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Tinapatagkat na ragsak na adwa. Sa bagay, ada puntong, bakit? Awan nasken apanek na kantaken kwa na. Taas sinumot da di a babae ngay. Saan mat nga iso timang palpalamot ka data? Adala kom atisyo, Nana Delia. Adda na kaw, 15 pesos ti may sarulyaw. May saman, Nana. Nay, sa dino ti papananyo ken lakay mau. Makimisa kami ita, Nana. Ay, nasaya at day tanakaw. Mayat ti makimisa. Pudnutan ako na yun, Nana. Madimot laeng no trabaho akanayon ti sangsangun tayo. Makimisa ak tumot iti ayanda sesel inton madamdama. Kay kayat chumatan ti mapmapan ijay, Nana. Una, magusto mo nga minti sursuro da ijay. Sa bagay, saan nga agpapada ti kayat tayo? Ngam tinapatag, may sa ayos ti pagsirsirbian tayo. Ay, pudno launay nakaw. Mabitla ang talaag ti tisyo agat gatangaw. Ang mga numataktak kayaw, kat anya pa'y ti maibagan nila kay mo kanya. Good morning, Nana Delia. Nakaumay ka manan. Anya ti masapul mo. Awan mo kay day, kaya't kula ang ti agis tambay dito istoryo. Ay nawaw, awan kadwam ditoy. Adda kayo umat, Nana. Makimisa akin ton madamdama. Sika nga'y, saan ka makimisa aya? Masadutak. Naa, numisa ti saritan kasadut mo. Ngam no chismes, apaw, urayag malmalam, kaslaawan laeng ken ka. Ni Nana mo. Makimisa ka kit di mo, ta isupay ti maadal mo. Igauan nakman iti ka nagkardaw. Ay nawaw, kita mga darami dito. Agawa ang kiday, tanay. Nagaduti pa ka kumikumak dito eh. Kit nagsil-cellphone ka lang dito. Naa, apay akasta ka matan. Di naksan kaya't apagsirbyan. Anya nga rod ti kayat mo. Siga ka na yun ti pagsirbya. Di naktupay pagananumot nga si kaswang. Naa, naturod ka matan na sumungsungbat kanyak. Ata na umak mo iti kastoy akanayaw. Kaslander di saya mo dataaw. Naimbag pa'y ni Luis. Naa, aggaula ang tiimbagak. Ngam nagadumot tan asasawom. Ne, si kamot gam ti kabarbaro nga empleyado dito pare. Pareng, inrekomendanak ti kasinsin ko dito. Ay kat na sayat may mayat dito pare. Isumot laang tinaibaga na kanya. Nasingbot ti boss, kan medyo dakkel mo ti sweldo. At dapay bonus no kwa. Nagpesaw? Wen, pare. Saan nga imot ti boss tayo dito Barang makaurnong at kumamot tang. Ha? Makaurnong? Tapno saan dak ng under ni Mrs. Kang. Anyat ko nam pare. Under di saya kaya.
Kaslagas tanang. Masapul nga gurnungak mo't itibukod ko akwartang. Tas sabali ti ugali ti asawak parang. Ay nawaw. Nangyagak itibalon mo, Luis Lakay. Agyaman aklaw na, bakit? Agpakada akmat laang tadapay aramida. Agananad ka, bakit? Diretso awid numalpas ti trabaho Saan akom komporme ti turturungan dagiti sakam. Sige, inakon Lakay. Nagasat ka launay mo't kini bakit mau parang. Ne, adda ka gayam dito, pare. Itay pa'y abuy-buyaan kayo kan bakit mau. Kasya talaga dayjay, pare. No kastasan unay abisi, umay mangitulot iti balon ko, pare. Andayaw, tinagdumaan da kin Venus ng asawak parang. Ang santa na pagsaritahan ti may papaninti day taabanag. Mangantakit din. Makadlawa ko na. Apay manang. Manong aldawon as andak nga in my day. Adnan samot tan na amamom a babae iti pagtrap-trabahuam ita. Anya amanong aldawan kit sipod pa ideng. Si kamot ti mangipupos iti rupam iti Facebook ka. Nagturod ka sumungsungbat ita No kayat mo nga ipos ti rupam iti Facebook ka. Si kalatan ti mga rameng. Amo mo ti password ka. Ay saan? Sikat ti mangipos. Ngam siyak ti agpili no anya aladawan ti ipos mo. Daytoy ti kayat ko Lakay. Nakashort pan kamot iti day ta aladawan. Sakit makit-kita. Awanan ti ado asao. Ipos mo ki din. Nagadulakit di nga amam bakay. Di mo kontrahan ti ibagbagak. No di mo kayat nga agapata ako naktumad. Kanayon nga ipos mo ni bakit mo iti Facebook, pare Ricardo, Ay na parang, no amuyol ako mang. San asya ti mangipupos kin bakit ko iti Facebook. Iso amis mo ti mangipupos iti rupa na iti Facebook ka. Ay nawaw, agpaiso, pare. Wan parang, kontrolado na ti Facebook account ka. San lang ti Facebook account ka. Amin ang garaw ka kahit nakontrolan. Amangan mo't no adda pa ka-insecurean na, pare. Talaga nga insecure din siya ang babae. Kita ma, kit oray ni bakit mo, saan ka istorya na kanya? Agraman kamuro ni bakit ko, kantisan ko pa nang ipuskan ko na iti Facebook, kat ikan na iti daka sa kaipapanan, pare. Timpanggarap na nga meng, kit iso ti kangatwan. Amangan no adda chicks mo kapag silsilosan na, iso akasta, pare. Ning, awan good boy na taon niya. San kong aramid tagbabae? Ngam oray nga't aramidag. Apaan naklat na ni bakit ka? Kun may sapay, awan chicks ka. No kasta nga ron, talaga ani bakit mo tayo antiparikot, pare. Talaga nga insecure. Naksayanan ti kamurong bakit? Lakay, effective din reseta ni doktora kanya. Nasayat mo't nga ron no kasta. Ayun gayam, at da istoryakin ka. Anya day Lakay. Malagip mo ka di pa dagiti insawsawang ni Venus ken ka? Ti may papan iti Facebook. Wan bakit? Ipampanakil na launay akanayo nga ipos nila kay na. Ngam isumot gayam ti mga aramid iti kasjay. Anya? Dahi tatipod no bakit? Kontrolado na kano ti Facebook account nila kay na. Ngam no agsasao. San lang nga dahi ta? Apaan na kano pa nila kay na nga ure awan mo't makagabo. Papansin laang nga rod day a babae Insecure ka numot ngamin. Nila kay na mismo tinangibagakan niya. Mayatan naksayanan ti kamurom. Adda parikot mo? Naksayan nga agpaisaw. Ngam aging ga ita kat di nakamot maipos nila kay mo iti Facebook. Ay nawaw, at least naragsak kami kin nila kay ko. Saan ko nga apapaan day jay mare? Saan ko matla ang apil-pilitan amang i-post iti rupa? Anya? Saan akas iti daduma di nga insecure? Apaan da nila kay da tapno laang maipost ti rupa da? Ay nawaw. Agtugaw ka man, tan napatag ti pagsaritaan ta. Kasangsangpot ko laang, napudot man ti ulong kanya. Wana at apay matakas jet inaramid mo. Ay nawaw, saan ka mawatan? Awan amok adagas nga naramid ka. Uray di mo aklunan. Amuklatan nga inistoryam iti sabalay. Asyak ti mangipupos iti rupak iti Facebook mo. Apay, ilibak mo, uray pudno man. Agraman pa nagapata dito'y balay.
Mapan mo is istoryaan iti sa balay. Di mo lang kaya't amamuan dati ugalan. Hay na, makapa-stress ka. Kasla di ka agpampanunot mat. Ti ko nam kaday. Kadyak amo dagiti insawsawong mo kada Luis kin Andrea. Anya? Amok insecure ka nga man, iso akasta ka. Sa anak nga insecure? Orang ilibak mau, isulat tati makit-kita dagiti tao. Kunak man no nasaya at ti relasyon nyo kin nila kay Mau. Apay ka di nana. Wen ata kanayon nga i-post na ka iti Facebook. Nga may dilim mabasak ijay balayaw. Agap apa kayo mag. Normal nga apat ti agasawa da jay nana. Ay na, saan anormal ti inaldawan niya. Normal no kada kami nana. Ay, diya kamukan ka. Sa bali mo ti kapanunutam. Ay, gayam. Pudno ka day, nadamag ka. Apil-pilitam nila kay mo nga ipus na ti rupam iti Facebook na. Ay kuha nana. Kasta gayam ti aramid mo. Ngam no agsasaw ka. Ay na, kasla perpekto ka. Agraman da Luis ken Andrea, dilawang pay. Imayak dito itapno gumatang nana. Saan kat atapno sirmunan dak? Ibagbagak laeng ti pudno. Tabarang malawlawagan ti panunot mo. Kat makaamiris ka mutan. Dakes agalad ti kasta na kao. Anyat napasamak, nana. Nasabat ko ni Venus di tadalan kat nakamisuot mo. Sigurado adito'y terse na yu tinaggapan day jay. Ay, nakamisuot tabi nagbagaak. Apay mo't, nana. Tadyak magustuhan ti aramid na akas jay. Ti kina-insecure na lakit di ti makagapo, nana. Naimbag kumamot nupudno ti sasawun na. Saan mo nga road? Day tangarod, nana. Kasta unay ti panangidadanes na kanyak. Tagayam, kasta mo ti mapaspasamak iti biagda ken nila kain na. Limbabasak nga rod di tabalay day di kalman. Ket agap apada. Tinakuna dagiti kaaruba da. Ket kanayon da kanu akas jay. Nasayaat mo't atao ni Cardo iti panagkunak, nana. Nasayaat mo't ni Cardo. Ngamday jay Venus ti ayan ti parikot. Insecure a babae. Naliday ka mo't, maray. Awan bibiyang mo. Siguro, nagapa kayo manankin nila kayo mo, anya. Anya ko mabibiyang mo? Ay nawaw, madimot nga min anderan tayo dagiti asawa tayo, mare. Di ka agpakalaing, tawan among. Dakas nga min, no ti kayat tayo ababa iti kanayon amasurot. Laglagi pun tayo nga damotrik na dagiti asawa tayo. Amok dagitan. Saan ang masapul nga ibagam? Kan maysa, saan ang maiparbeng nga agbalin tayo nga insecure iti pada tayo a tao. Ngamin, tunggal may sa kada tayo kat adda pagkapuyan na. Sino ka kumaamang ibaga iti kasta kanya? May saak met ngamin kadagiti inruruman mo. Da kami lakay ko. Gaputaman mano nga agpost kami iti Facebook. Kumkumpurmi met ti sawsawang mo. Ay, kwa. Baliwam ti kasta nga aramid mo, mare. Saan nga iti Facebook ti pakakitaan ti ragsak ti may sa a pamilya. At damat day tayo ti may sa a tao. No kayat da nga i-Facebook ti biyag da, awan dakas dita. Ti dakas kat ti makibiyang ka. Anya? Irespeto tayo ti pada tayo a tao, no kayat da ti pribado a panagbiag. Maditi agbalin nga insecure, mare. Taawan agas ti kasta a sakit. Ay, nawaw! Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Isu a respetuan tayo kuma ti tunggal maysa. No kayat dati pribado a panagbiag, saan tayo kuman a pakibyangan pay. Tinapatag, awan mat maag-agrabyado da a padada a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa
Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pimusay ka numit gaya man ni Vera. Na aksidentita ka now. Isumot tinanggag ko, tatang. Kahit anyat plano. Plano? Planom ano mapan ka itayanda. Ay na, awan planok, tatang. Apay kumaamapana ki jay. Kat kagurgura dak lang arudon ti pamilyana. Basol mo matlaing Ta inabando na mo't ngamin ti aginam. Sapay adain nyawid mo a babae dito'y balay. Nakirelasyon na kiti sa bale. Tamok asaanan ang maurnos ti parikot iti nagbaitan mi Ginevera, tatang. Saan mo siguro adakis, no? Ay, jak amukin ka. Tila ang bukod mo pagragsakan ti pang pangrunam. Ay kat siyempre mo't atatang. Alangan mo ngayon unag ti sa bale at tao. Di kagbalin ang managing bubukaw. Panunutim ka di mat ti masakbayan dagiti anak yu kin Vera. Dua alawas ang tinapalabas, sipod na itabon ni Manang Vera. Kasano tayo pa itan ngay, Nanang? Ituloy tayo lat na tibiyag tayo. Anya ngay, kat saan tayo matatanggal tibiyag ni Manang Mau? Saan pa yan nagpakpakita day J. Arwel? Jak amo iti asawa ni Manang Mau. Awan mo bibiyang na iti pamilya na. Pudno lakit di tinadamag ko nga da sa bali a babae akadenden na Nanang. Agpaiso ka naw. Ada sa baling asawa na ita. Manu atawanan tinapalabas sipud pinanawan na ti agiina. Ngamay na. Nasakit lata tinakam ko kang kwana. No saan lang ang nagabrod ni Manang Vera ide? Awan kaasay dagiti anak da ita. Naimbag ko nam tauray kasjay kat ingkarkarigatan ti kapsat mo tinang ipatakder iti balay para kadagiti anak na. Wan nga rod, iso abilibak matkin kwa na Nanang. Uray siyak mit Day jay laang amangan mat no tagikwaan ni Ruel ti balay kan lugan day di Manang. Iti anya aga po kuma kat adapay dagiti anak da. Napuskul ki di ati pa nagrupropa na no makibingay pay. Kaawan mo pulos na itulong na iti kabsat mau. Kinasarita da kayo kadini kasinsin Renato, Nanang? Saan matyo na anak kaw, apay kanaw? Salsaludsudan na numabalin nga iso ti mangibiyahe iti jeep day di Manang Vera. Ayun mabalin lat tamay. Bisi mo ngaminan ni Uncle Yutunyaw. Di na mo laang masango day ti agpasada. Kat, ibagak nga rod ken kwa na? Sige lang anak ko. Tisigod apakipaspasadaan na ngay. Nagikat ija, tadakkel unay ti singsingiran da boundary ken kwa na Nanang. Ay, day tala nga agpaisaw. Ibagam tao may dito'y balay, tapno makapagsarita kami adwa. Sige. Isupay mo laang ti maurnaw. Isupay agastusen dagiti kaanakam. Wen nga rod, naimbag ko nayo taad da ti jeep. Mangrugi man ti klasen. Kasapulan tayo ti kwarta tapno adagastusan da. Nangato ti arapaap ti kapsat mo para kadagiti anak na. Ay, daksang gasa taim mo namit taon. Kat no awan mo nga minsir-sirbi ti asawa na. Ni Manang la akanayon ti agtrab-trabaho para kadagiti anak da. Isu akanayon ti agsakripisyo. Isukit day ti makagapo ti naka-aksidentyan na. Talaga ka di asaanan ang nagpakpakita ni Ruel kada kayaw, Mari Lilia. Saan apulos maray? Idipim mo say ti anak kong asawa na. Jak pulos nakita ti anniniwan na. Anyan ti kasta nga asawa. Ada nga minan sa baling nga asawa na maray. Dagiti anak na ngay, saan na akailew? Sigod pimanaw, saanan ang nagparparik na kada kami maray. Ay, talaga nga inabandona na ti pamilya na. Awan nga rod sirsirbi na nga ama.
Ay, konsumisyon ti ipapaay da di a tao iti anak ko. Idi agdendeng na da pa'y maray. Ngem ikan nalata kumamot iti oras dagiti putot na Di na mo nga ron mapanunot, maray. Sige, maray, agpatuloy akaw. Anyat orasan, ang mga numaladawak amang sukon kadagiti apok iti pagadalan. Adamot gayam dakkel abalay day di Vera. Abay manan ti asawam si Caruel. Ay nawaw, di mo nang nagtimbagak. At dadakkel abalay ken jeep a pinanawan na. Anya kumaita no adda sa Nikwana. Siyempre, legal na ti kasarmi. Anya? At dakarbangak iti sanikwa ti pimusay nga asawa. Ngamin, syaklat ti legal nga asawa na. Kayat mo asawan, makibingay ka iti sa Nikwaday di Vera. Naalam, Emily. Dakkel ti balay na kahit. Ang kasano nga rod? Mapanak iti balay da. Takasaritak ti pamilya na. Conjugal property da gijay kahit. Kasano nga ino sa anda ka nga ibingayan? Ilaban ko ti karbangak. Basta tulungan na ka. Tano adda maalak. Mairanod kamot lang. Naglalaingan tangay. Nubukudan da ti grasya. Siya dino ti papanam. Ijen ti katugangak iday tatang. Ay nawaw. Apay ijay. Anya ti aramidam iti ayan ti katugangam. Basta da tatang. Anya. Adda na pati kapag nakijay. Dinaglangan ka iti trabaho. Ni tatang nga talaga. Kapilitan Kay bagbagak laang anapatag ti pag nakijay. Anya nga min ti gagaram ijaya. At dalagayat ko ang makasarita tatang. Idi tabon ni Vera, saan ka anapan? Itatana itabonan, kaya't mumutimapan. Apay akasta ka. Ay nawaw. Apay nga adda ka ditoy, Ruel. Imayak, tanapatag ti bagak kada kayo, Jonah. Anya ti ibagam aya. Imayak talag ti bingay ko, ibag. Ay nawaw. Bingay mo para iti anya. Na, di ka man agin di ammo dita. Ammok nga ammom na anya ti kayat ko asawan. Jack ammo, tadi mo mat ibaga no anya dayta. Tinadamag ko, kat balay ni Vera nga asawak da iti abalay. Jeep na pa'y da ita nakaparada iti paraangan. Kat, anya kumaitaken ka. Anya kumapay. Alaak ti bingay ko Da kami laptamot ti legal nga agasawa. Anya, manu atawan adi ka nang tad iti sustento dagiti putot mo. Sa ita, paginterisam ti sanikwa ti pimusayan akabsat ko. Ay nawaw, nagpuskol at talaga mo't ti rupa man niya. Agsubliak, ilaban ko ti karbangak kadagiti sanikwa ta asawa. Agraraman ka, uray piso, awan amok ana itulong mo kanimanang ko. Sariling sikap na dagiti sanikwa a pinanawan na. Dagita asanikwa ket para kadagiti anak yo. Awan karbangam kadagita. Nawatam! Imay ni Ruel nga ex-manugang yu dito'y balay itay, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid da di arawil dito'y balay. Alaan na kanu ti bingay na. Bingay na itay. Bingay na iti sanikwa ni Manang Vera, ta isu kanukat nga rod ti legal nga asawa. No di kat agraraman day ta tao Bingay mo't nga ibagbaga na. Apay, adain tulong na kin ni manang mo aya. Uray piso, awan apulos, nanang. Anya kumangay tinaitulong na kanimanang kat konsumisyon lang mati ipapaay na idi si bibiyag pay daytoy. Nagturad nga umay dito'y balay. Daytaket nga rod, nanang. Saan man nga agar aramid day ta taaw. Saan to pa'y nagpakita idi pimusay ni manang mau. Di na pa'y maaramid timang kumusta kadagiti putot na. Uray pisaw, awan maalan na kadatayaw. Naglalaingan na ngay. Kumusta ngay? Anya tinagsaritaan niyo? Awan nga rod. Anya timbagadakan ka? Adda maalam mo no? Awan ka no ti maalak kung natikabsat ni Vera. Ay nawaw, apay kanumat. Wana, tawan ka no na itultulong ko kin Vera ide. Ngam iti papel, sikat ti legal nga asawa na. Dahita ti sanda mawatan. Ay, kita alakay. Ang mga nukun ko nadalaang takayat da abukudan ti sanikwa ti pimusayan nga asawam. Dahita ti san ko ngay palubo sa mapasama. Ilaban ko Ayun gayam, di mong dakdakamatan kintatang ti may papaniti dahito abanag Rumbang lang Ilaban mo ti karbangam.
Apay ko mga agpaabak ka ngay kadakwada. Oh, dagiti ubing gayam. Adda da ijay. Aywan, nalipatak matan ang sinaludsod dagiti putot ko. Amangan numausar mo ida, tapno maalam ti bingay mo. Adak manan, Awan dagiti ubing dito'y balay, ada klase da ita. da kayo ti gagarak nanang. Napatiglaunay ti bagak kada kayo. Anya ti ibagam aya. Ti may papan iti balay kan lugan ti asawa. Ay nawaw, apay dayjay. Ala, agtibingay ko ah. Naa, awan namnamaam, uray piso iti sanikwa ti anak kaw. Abay ko ma, kat siyak ti legal nga asawa na. Wan, si legal nga asawa na. Ngam tinulungam ka ti anak kaw. Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa. Uray pisaw, amok nga awan na itulong mo keng kuana. Ti kayat yu asawan? Bukudan nyo ti sanikwa ni Vera? Panunutom nga ada dagiti anak yaw. Isuda ti agnumar iti sanikwa nagrigatan ti inada. Ken maysa, ada kadendennam ita, saan aya? Awanan bibiyang iyo, numay papan iti day tabanag. Uray anya pa'y ti aramidam, awan ti maalam kada kamay. Ang mga nusika pa'y ti maidarumay. Agsubli-subli mo ti ex-manugang mo di tabalayo, maray. Wen ata pagintirisan na ti sanikwa ti anak ko. Ay nawaw, kayat mo asawan, kayat na ti makibingay. Wen maray, iso ka nung amin ti legal nga asawa. Na, isungag pa iso ti legal nga asawa. Ngam no siya klamay sa, awan karbengan na kadagita asan ni kwa. Ngamin sariling sikap ni bakit na dagita. Ken para kadagiti ubing dayjay maray. Para kadagiti anak na nga imbati ni Vera. Adda nga rudin sa bali akadendenan. Ada maray. Adda sa balin akadendenan. Angam nagpuskol pa'y lati rupa na apaginteresan na ti balay kan lugan ni Vera. Ay na, di ka agpaabak maray. Talaga asaan maray. Ilaban ko ah. Jak ipalobos adagiti awanan bain ti agnumar iti nagrigrigatan ti anak kaw idi si bibiyag pa'y daytawi. Naimbaglaangan tanasabat ka, kabsat. Api ka day kabsat. Amam ter aramiden ni Ruel. Ay nawaw. Api kabsat. Adda ka di basol ti putot tao. Adda, kabsat. Kayat na ti makibingay iti sanikwa ti pimusay nga asawa na. Nay, nagpuskol ba ti rupa na makibingay pa'y lang? Agsubli-subli nga rod iti ayanda abalayan mo. No kasta. Dagiti gayam sa nikwa ni bakit na ti makagapaw. No apay amapmapan iti lugar yaw. Wen, kabsat. Saan ngagpampanunot day tataw? Saan amabutang no iso ti darumda? Dapat patagkan kwa na ti sanikwa ngam dagiti putot na. Agyaman na kitindanon mo kapsat. Bagbaga aktuman ti anak kaw. Agraraman kamay, si Carwell. Ay nawaw, siya, agraramahan ako na yung tatang. Wen Mike, Saan napudno day tatang? awan babain mo mapmapan itayan ti katugangam. Ah, Amam nga uray pisaw, awan na itulong mo kin Vera. Awan mo't laang tit-itid mo asustentaw. Anya pa'y laang ti lablaban mo. amuyo ka diti kunada a conjugal property, tatang? Kita amangan no si kati darumda. Laglagi pa mano atawan adi ka ng ted iti sustento kadag iti putot mo. Ngam awan nangag mo iti pamilya ni Vera. Itatapim mo sa yun daytang pagintirisam tilugan ken balay na. Adda na panunot ko, Ruel. Anya day ta bakit? Anya nga tano alaam-laangan dagiti ubing. Abay ko mga ramidag ti kasta. Wen tapno matagi kwam ti balay ken lugan ni Vera. Ah, ayunan niya. No saan nga umanugot ti katugangam ken ti ipag mo ang makibingay ka iti sanikwana. Dagiti laangan anak yu ti aramatem. Mayat tinapanunot mo, Emily. Mapanak man ngagpaysok iti ayanda. Ibagak asya kung ti makamu ka iti putot ko. Una, bareng agbaindamat ken ka. Laimbaglayan. Tadda na panunot mo awagas, bakit? Sapay lako ma, ta epektibo mo tinday toy. Imposible no di da pay laagbain ken ka. Ay nawaw, adda ka manan.
Agsubli-subli kamot dito'y balay. Apay aya. Alayag dagiti putot ko. Asino tinangibagakin ka ang mabalinti kasta a kapanunutam? Saludsudem man pa'y tibagim? Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa? Awanan ti inada, ket siyak ti amada. Adda karbengak kadagiti putot ko. Nupod nung ay patpatag mo dagiti anak mo, idi kumapay nga inpariknam kadakwada asi bibiyag ti amada. Oran niya pa ti bagbagam dita. Siyaklat ta ti amada. Urayan niya mater aramidam, saan asumurot dagiti ubingkin ka? Na? Amok ngar aramidam mananday ta, takno matagikwam ti balay kan lugan. Hustuwak ka day? Basta! Pangasim ha, di mo ibusan ti pasinsyame. Saan ada kami ti dagdagulitan? Tano mauma kami, talaga nga iti police station ti pagsasabatan tayo. Nay, apay ang napudot ti ulom, Jona nakaw. Masurunak iti dayjay Arwel, nana. Apay, anya manen ti inaramid ti ex-bayaw mo aya. Aramidan na ti amin tapno maala na ti balay kan lugan. Ay nawaw. Kaya't napaykit di nga alaan dagiti putot na ah. Na, mano atawon nga awan sustento nga inted na. Sa ita, kasta ti ibagana. Uwan nga rod ah. Gaputa makitkita na ti balay nga inpatakdar ni Manang Vera. Almanan na matan. Ay naglukon na ya tao. Ipagarup na siguro nga itad mi amin akayat na. Ay di yulatan ni kaskaso nakaw. No idarom na kayo, idarom yumag. Ha, para makita ah. Kasta talaga ti aramidan mi no saan pa'y laang nga agsardeng, nana. Una, tapno agnakam ti awanan bain a tao. Kasano nga roden day tangay? Awanan na. Talagang awan nam na maak ijay. Saan mo nga roden nga ilaban ti karbangam? Maputi nga akong bakit. Ay nawaw, anya launay ti pagbut ngam. Kat naglawag nga damot karbangam iti day di abalay kan lugan. Naturad da, Rod. No idarom da, sigurado ang maabakak. Diyak kaya ti maibalon. Talaga amaabak kayaw. Tatang, Heh, awan karibingan nyo kadagijay. Iso pang nga asyo, tagsarding kayo. Nang runakin ka, Ruel. Awan ti may itid mo sustentaw para kadagiti putot mo. Iso adi kan makinnagaw itanyaman anabati ni Vera. Ta para kadagiti anak yu dayjay, sana para kin ka. unang... Nung kayat yu ti agnam ay, agdagit kayo, mate! Mano abulanon ajak nakitkita ni Ruel anapan iti ayan nyo maray. Si Mardeng meten amang dagdagulit kada kamay. Dagiti putot na ngay, dinan samot sarsarungkaran ida. Awan mo nga raw, di na pagan ano dagiti putot na. Ay, talaga atila ang balay kan lugan ti paginteresan da iti kadenden na ita. Ay agpaysaw maray, masurunak nga raw kadagijay. Kaya't dati agnumar iti saan damot ang nagrigatan. Ay, talagang adda dagiti tattao akakasta maray. Awan babainda. Kuna nga raw no agsublimanan, ta ipabarangay ko kiday, ngam awam mo nga imay. Pinagsasawan sa mga min ni Joe na idinaudi ang napandita balayyo. Ay wan, kasta unay mo ti unget na dayjay. Nakita na nga mintirigat ni Manang na, isuan na pudot mo ti dara na iti ex-bayaw na. Ay, uray asino mo't amare. Talagang agburek ti dara no kastalaang. Angam tinapatag ita, kat saanon ang makiinnagaw. Ay wun amaray, amin asani ko ni Vera, kat para kadagiti anak na maray. Uray pisaw, awan maala dayjay nga ex-manugang ko. Ay, nawaw! Di ulidan nga ama kan asawa kat mapangnamnamaan iti tiyempo tirigat kan namay. Saan ano lang ada pagimbagan wenno sanikwa ang maala na santo agpakita. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.